Żylaki. Żylaki będące przejawem przewlekłej niewydolności żylnej zwalczamy naturalnymi sposobami. Ja na żylaki polecam przytulię czepną. Jest to ogólnodostępne ziółko. Rośnie na każdej łące. Można zerwać, zaparzyć i przechowywać w suchym miejscu, najlepiej w papierowej torebce, lub kupić po prostu w zielarskim sklepie czy w aptece. Przytulia czepna idealnie oczyszcza naczynia krwionośne. Aby nie doprowadzić do groźnych konsekwencji, takich jak zapalenie żył czy zakrzepica żylna, zaparzamy 1 szklankę dziennie przytuli czepnej, każdego dnia. Pora nie jest ważna, można zaparzyć rano, czy do obiadu, czy po południu. 2 łyżeczki płaskie zaparzamy wrzątkiem. Czekamy około 20 minut, pół godziny i wypijamy. Życzę zdrówka i pozdrawiam.